Pano ndi municipality kutanthauza kuti ndi tauni yayikulu ndipo zimenezi zachititsa kuti boma la Kasungu makamakaso tauni imeneyi ikule kwambiri ngati imene timaonera matauni ena kumbali ya chitukuko ndipo kuno zikutanthauza kuti kumangidwanso nyumba zitalizitali makampani ochuluka afika kuno kudzayambitsa ntchito zawo ndiponso ena ayamba kale kubwera komanso misewu ikuyeneranso kukhala yayikulu kuti igwirizane ndi mmene tauni imeneyi ikukulira. Choncho ine Raymond Katayika ndikulandireni kuchokera pano pakatikati pa tauni imeneyi ya Kasungu pamene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Achakwera akufika popitiriza ulendo wake wochititsa misonkhano yoyimayima m'boma lino la Kasungu ndipo nthawi ina iliyonse mtsogoleri wa dziko linoyu akhale akufika pano pa boma pa tauni ya Kasungu pamenenso pasonkhana kwimbira wanthu kuyambira kumawa anthu anali akusonkhana pano komanso tikudziwa ngati tauni yayikulu ku Kasungu ndiye kutinso anthu ochokera mbali zonse za boma lino amabwera kuno kuti adzagwire ntchito zosiyanasiyana komanso kuti adzagulitse katundu osiyanasiyana kudzachitanso bizinesi zosiyanasiyana. Ndiye tauni ino ndiyoti anthu amakhala ali pikitipikiti kuyambira mbanda kucha mpaka kufika usiku. Ndiye kuno kwasonkhana mwana wa munthu ndipo ndikuona galimoto zimene zimakhala pa mdipiti wa galimoto pamene pamakhala galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino tsopano zikufika pano pa Kasungu ndipo anthu maso kunjira kudikirira kuti aone mtsogoleri wa dziko lino yemwe ayimirenso chipani cha Malawi Congress pa chisankho cha president pa 16 September pano komanso akukopa wanthu kuti adzamuvotere komanso adzavotere aphungu aku nyumba ya malamulo a chipani cha Malawi Congress komanso makansala a chipani cha Malawi Congress ndipo pano pa Kasungu pa tauni ndi constituency yomwe akuitcha Kasungu Municipal Constituency. Kumbuyoku abungo loyendetsa zisankho asanayigawe constituency imeneyi inali Kasungu Central koma tsopano ndi Kasungu Municipal Constituency ndipo amene akuyimira chipani cha MCP pa chisankho cha phungu wa kunyumba ya malamulo mu constituency imeneyi ndi Wisdom Chingwede ndipo constituency imeneyi ili mdera la Senior Chief Kaomba kuno ku Kasungu. Ndiyetu nthawi ina iliyonse mtsogoleri wa dziko lino akhale akukwera galimoto ya mpandadenga imene yayima kale pakatikati pa msewu umene umadutsa mtauni imeneyi ya Kasungu ndipo mbali zonse za msewu umenewu ndi munthu ngakhale kuti galimoto ziyende zikuchita kuyenda pang'ono chifukwa chakuthinana kwa unyinji wa anthu amene asonkhana pano ndipo msewu umenewu umachokera ku msewu waukulu wa M1 kudutsa mkatikati mwa tauni imeneyi komanso umakatuluka kulumikizanso msewu umenewu waukulu wa M1 ndipo tikudziwa bwino kumbali ya chitukuko M1 koma ntchito ikugulika chifukwa ziwira kukhala msewu waukulu komanso msewu wautali yopita ndege la Kamuzu mpaka kukafika kumzimba ndi msewu waukulu ndithu. Ntchito ili nkati kukonza msewu umenewu chifukwa ndi msewu wodalirika kwambiri umene umalumikiza dziko lonse lino. Nje ntchito ili nkati kukonza msewu umenewu komanso misewu ya muno mtauni ya Kasungu
ntchito ili nkati kukonza, ina inakonzedwa kale, anthu akuyenda mosavuta, koma ntchito ikupitirira kuti misewu yambiri ikhale yabwino mtauni muno komanso mboma lonse lino la Kasungu. Tikudziwa bwino kuti ntchito zachitukuko zosiyanasiyana misewu imafunika ikhale yabwino, nje zimenezi zithandizira kuti panonso pa tauni ya Kasungu chitukuko chipite patsogolo kwambiri ngati tauni ya boma la Kasungu. Mayeso tauni ya Kasungu ikukula kwambiri, ikukula sangokula kokhaya ifa topeze mene ikukula kumosaoneka bwino, ikuoneka bwino kwambiri foti misewu imene inayonoka kwambiri panopa boma ili la Achakwera lakonza misewu imene iyi ndezime zikugwirizana kwambiri so ni sewu wa M1 yalumikizana so Kasungu ndi makamba zali kuno Kasungu. Anthu amene alembesa kuno 25,000 kuposera pang'ono, anthu amene onse amene akuma nawo tsiku la lero a president Achakwera kwakumbusa nkhani ya chisankho chimene chikudzacha pa 16 September 2025. Kasungu yonseyi ndi umosi 360,000 anthu amene alembesa kuno pamodzi amene akuma nawo Achakwera kuti auze ine ndizipereka maso pano mmene amayankhulira mu Achakwera kuti ndizipereka maso pano mazikondera kuno Kasungu, mazikondera dziko lonseli amene asifosira panjira ndipo ndipitirize ndikoto tengo amene ali nausa Achakwera a president ndimeneyo ndimandati a president mujamani nakubanja kwa Kamuzu tsogolo yamba wa dziko lino kuti alero agona konkuno ku Kasungu usiku umene wagona konkuno Kasungu ungulana wambe nyumba imene adamanga Angwazi 1970 chakuti imeneyo akuti Angwazi amene akhumbiza kanto chimondo amene ati Angwazi amanga zinthu zolimba choncho Achakwera aulengeso zokhazo sisi omanga lero alise watakale ayi amakamba zimenezo amapeka zisanzo za misewu siyana-siyana imene pana chinyengo chosiyana-siyana akuti boma lawo achinyengo cho ayi amakezi zolimba kuti mibado zasangalale. Nkhani yake ndi pa 60 September 2025 Achakwera apempha voti yawo komanso ya anthu amene akuyimira chipani cha MCP ngati kansala komanso ngati phungu ngati Tete Mzanga Raymond. Zikomo kwambiri Mayeso Chikhadzula amene ndiyetu mtsogoleri wa dziko lino tsopano ali mu galimoto ya mpandamdenga pamodzi ndi mayi wa fuko la Malawi. Pano titsatire zonse zomwe akuongolera ndi mkulu wokonza misonkhano mchipani cha MCP Deus Gumba. Tidzapanga bwanji boma ndiliti boma a president anatipatsa mnyamata ngati running mate strike mbambande pa ulendo umene tupitanso kachikena mboma vitumbiko mumba ndikati Chakwera muyankhe kuti mumba tiyeni 1 2 Chakwera. Bwana president imvani kulandiridwa pano pa Kasungu 1 pa tauni ya Kasungu pamene anthu atamba kuti mubwera uchokera 5 koloko akhala ali pano monga muonera bwana. Ulemu amama afuko la dziko lino ndikachoka pamenepo ulemu ukhale m'malo mwake ulendo ungwa utali. Bwana president pano lolo pali pa tauni koma ndi dera la gogo senior chief Dr. Kaomba Matintero mosunga nthawi gogo 2 minutes yokha alandireni a president mukhala bwanji wanthu zikomo kwambiri. Ulemu president athu Dr. Achakwera, ulemu amayi athu afuko Monica Achakwera, ulemu kwa Secretary General achipani cha Malawi Congress Party Honorable Richard Banda, ulemu a Regional Chairman wa Malawi Congress Party Abambo Chilondora ndi committee yonse ya region. Ulemu ukhale m'malo mwake. Ine choyamba m'malo mwa mafumu kuno ndifuna ndikupempheni ndikutumbeni bwana president kuti mutithokozere kuma kansala athu ma MP athu ndi nduna za boma kuno kula nduna wa health, nduna wa education, nduna finance. Anthu amene batagwira nawo ntchito zaka 5 kumbuyoku mwa ubwino kwambiri ngati mafumu.
kwachitika chitukuko kuno chimene matuma tachirandira ife mafumu ngati makolo kumudzi wina wa mwana wathu mkangompatsa mpando waukulu takutumikirena timakondwera kwambiri kachokere kwa Njomba chokere kwa Chula Matambe koma tonse mafumu ngati district timayamika kwambiri timachita bwino. Chachiwiri Bwana President, ndifuna niyamike pano mwatikwezera mafumu ambiri kuno kwathu Kasungu. Ma senior chief, ma TA, ma sub chief, ma group mpaka na ma village headman mpaka na so waonjezera nshwahara wao, ndifuna ndiyamike kwambiri. Mlini ntchito yayikulu kwambiri ichitithandika kwambiri upititsa patsogolo chitukuko mdera lathu muno. Ndiyamike kuno Bwana President chifukwa cha bungwe la NIF limene mwayikapo. NIF kuno yagwira ntchito yayikulu kwambiri. Akugwirabe ikupita patsogolo. Pali pano tapanga maklabu ambiri aulimi wothirira inkoti ma cooperative. Pali pano tili panchito ife mafumu onetsetsa kuti awanate ngako chaka chapitachi abweke ngongole pa nthawi yake. Tionetsetsa kuti magrupu athu akhale nawo ma cooperative, magrupu athu ma village headman athu akhale nawo ma mega farm yawo. Ncholinga choti pamudzi tichitulutsa chakudya chokwanira adi anthu akhale ndi nkhokwe ya pamudzi agulitse china kwa dimak. Tikango utsatira programu yanu imene mwayika manifesto yanu tili chikhupiro kuti nkhani ya njala nkhani ya womphawi ikutha pa nthawi imeneyi. Pomwepo tiyamike chakudya chimene mwakhambo tipatsira kunoko koma mwapadera mogwada ni pemphe njala iliko. Anthu anadzipereka kwambiri kulima koma kagwedwe kavula nkamene katipangitsa kuti chokorora ifichepe. Ndiye pamene mulupanga mapulani wogawira kwinako musatiyiwale iya. Bwana President, ndikuyamikeni pakatipo munabwera udzatipilimbikitsa nkhani ya Kalembera. Ndipo chifukwa chobwera kwanu tilimbikitsa ifeyo ngati mafumu tinalimbikitsa banthu kuti alembere, analembera bambiri. Ndipo ndifuna kutsimikizirani pano kuti mmene mwabwereramo mwatemeraso mangolomera ku ife mafumu tiwalimbikitsa mafumu anthu athu kuti akavote pa ntchito yake. Kulembera chabe kulibe phindu ya koma aliyense wa ife akavote. Anja ndi chikhulupiriro kuti akamaona ntchito imene inu mwagwira chitukuko imene mwapanga chimene mukupanga pali pano paliponse kuno kwathu dziko la Malawi linoli, mapulani amene mwapanga mwayala manifesto yanu aliyense wa ife chikumbumtima chimukhudze. Mukakafika kwa nyumba kochongera kazako chikumbumtima chikukhudzeni kuti Dr. Achakwera mwagwira ntchito yayikulu kwambiri m'Malawi. Mwagwira ntchito ya chitukuko pa nthawi yovuta kwambiri. Mukumana ni mikwingwirima yambiri po utsogoleri wanu makamaka from 2020 ofika 2023. Koma nthawi yochepa iyi mwachintha chinthu kwambiri chikupita patsogolo. Chitikomera ifa Malawi ngati mkukheni mwayi okhala chono chaka china 5 ngulutu itsogolera kusogolo.
tarandira mtukura pakhomo zikomo kwambiri anta tiyamikire mitengo ya mbewu ili bwino chifukwa cha inu ndiye ife ngati mafumu amene timakhala ndi anthu timakhala ndi malo tiwalimbikitsa wanthu kuti akhale pa ulimi wa mphamvu maka ulimi wothirira ni cholinga choti njala ichepe kotero kuti mabungwe anifi Agricom ndiye nawo ndi makampani ena amene ndi chidwi choti atitandike pa ulimiwu ife kuno sitifuna munthu wongokhala wamba osagwira ntchito sitifuna banja la njala losagwira ntchito ngati mtundu wathu timalimbikitsa udzidalira imapa yekha munthu nkugwira ntchito yopititsa patsogolo banja lake koma modzidalira mokhulupirika komanso mwachilungamo uthetsa corruption ndi china chimene chinapitira kumbuyo chitukuko zikomo kwambiri president ndikufunirani ulendo wabwino zikomo kwambiri m'manja magogo zikomo kwambiri bwana president mothamangira nthawi loleni ndipereke kwa secretary general agwirepo ntchito ziwiri zitatu akhaso ndi ulemu wakupemphani kuti mwalonjere anthu pano pa Kasungu zikomo kwambiri Kasungu dzanja mwamba la Achakwera dzanja mwamba dzanja la Achakwera kwacha Dr. Achakwera a president facha nthawi mulandire ulemu wanu komanso mayi wathu wafuko mayi Monica Achakwera mulandire ulemu wanu bwana mwaona nokha akuluakulu olembetsa anthu amkasungu a business anali ndi chidwi kuti akuoneni amve mawu anu mwayankhule amakumverani mutawapempha kuti akalembetse analembetsa dzana panabwera bambo wena amene adalamula ku dziko lino Peter Mutharika adaponda pamene mwapondapo ndeine nati tankumbutsani kuti tala uja unkakaniza ku Kasungu kuti kusamangidwe tala wapondapo tala ameneyo wamanga ndi Achakwera iweyo palibe chimene wapangapo bwana adalamula zaka 6 achimwene wake zaka 8 pa zaka zonsezo padalibe adaganizira kuti mkasungu muno muyambe misewu ya tala ndinu nokha president mkaenda paliponse pano tifuna Kasungu paliponse pakhale tala china chimene nawauza kuti akumbutse ndi apa paseli apa msewu wa M1 umachoka ku Kalonga mpaka na Kulumbadzi adalamula zaka 14 a DPP palibepo chaka chimene adaganiza kuyamba msewu wa M1 ndinuyo Achakwera amene mwayamba msewu wa M1 lero anthu akamapita kumponera akamapita komwe kuja kumzuzu akuona chimsewu chapamwamba chimene Achakwera akuamangira anthu akuno ku Kasungu pali zambiri zimene tingakumbutse kuno amadalira ulimi business zonse muona apa nzawo anthuwo amadalira kuti akalima agulitse apeze bwino ngati pali chipani chimene chidazunzawo anthu kuzunziratu anthu ni mitengo ya fodya ndi chipani cha DPP ngati pali chipani chimene chidazunzawo anthu ni mitengo ya soya ndi chipani cha DPP lero anthu ngati ayamba kukhala ndi chikhulupiriro nkumalimbikira kumunda fati Achakwera akulamula kuti soya azigulidwa pa mtengo wabwino Your Excellency sinditanthawi lero awawa ndi akuluakulu ana Kasungu timakumana anthu ochokera madera osiyanasiyana kuno siache waokha kuno kulalo omwe atumbuka angoni inu mwatipatsa mnyamata injiniya Vitumbiko Mumba uyo kuonekapo yo Mumbapo bwana Mumba wangolowa pa unduna wayamba kale ufukula zinthu zina zimene anthu amabisa shuga adamasowelatu kuno bwana shuga adafika mpaka na 60,000 kwacha packet koma injiniya Vitumbiko Mumba wakamfukula kuja kuti mubisa shuga amene basi wamba upezeka lero 3,400 3,200 wachoka pa 6,000 Your Excellency wena sadziwa simenti timapanga konkuno Kasungu anafika mpaka na 35,000 Mumba kuti yayi tisabera Malawi Achakwera kuti Malawi tiwathandize ntawuni muwamba bwera simenti 25,000 kwacha tumba
Wantu ena cholinga chawo nkuononga. Dzuloli pagwidwa atu makontena madramu amafuta pankamenya mpaka na pachatoloma kumatenga mafuta opita nawo ku Zambia. Tikamawauza wantu kuti zinthu zidakwera dziko lonse lapasi, mafuta watu awupita ku Zambia, katundu watu hapita ku Zambia. Chifukwa chani? Ngakhala Malawi angatsimikizo kuti katundu wakwera mtengo, koma mayiko amene tasungana nawo katundu wakwera mtengo koopsa. Ndiye kumabwera kuno kuti iwo atsatenge katundu kuno. Koma awa anatokoza gogo kaomba akuti nifi, koma inu bwana mtayiona nifi, mwayiona kuti nifi sina kwanire wina aliyese. Mwayiona kuti pali mavenda ali ambiri amene nifi sidafikire. Mwakazikisa nifi kuyambira pa 17 September kuti ikhale banki, kuti ikakhala banki ifikira anthu ochuluka kweni anthu akuno Kasungu amene ali alimi. Your Excellency, zimenezi mwapanga ndi mtima oti anthu moyo yawo ipite patsogolo. Aja anabwera waja anthu anabwera kuzazonda matenda. Manja tichitira kumudzi, tikamva kuti munthu wadwala timapita kamzonda. Ndipo ndi chikhalidwe chathu moti anakapanda kutuluka anthu awa tidakadabwa kuti ifo chani simudakazonde matenda. Koma tikutokozeni anthu aulemu kwambiri, komanso kampeni ya ulendo uno ya mtendere. Bwana pomaliza ndibwereze mawu amene anena gogo kaomba. Inu pokonda Kasungu mumasankha nduna zikulu kuno. Minister of Finance kuno Chichola, Minister of Health Kandodo Chiponda kuno, Minister of Education Mada Wirima Kambauwa. Kasungu mmaiganisira ndipo anthu akasungu mmaika patsogolo. Komanso chatisangalatsa bwana mwagona konkuno dzulo ndi mwagona kuno. Ndedu magesi house maloji wose udzatsiratu. Chifukwa mudzibwera Your Excellency. Mwapereka ulemu kwa malemu kamuzupanda pokagona kungulu anawambe. Ambuya akudalitseni. Ndi angati mudalembetsa apa ndione manja awo. Nonsenu mudalembetsa. Pangolini ndi uti. Amene adachita malamulo a dziko adanena kuti president azikhala zaka 10. Zaka 5 zoyamba ayale maziko. Zaka 5 zinazo apitirize maziko. Pa zaka 5 zoyamba Chakwera maziko watani kodi wayala. Timpatse ina voti Chakwera kuti apitirize zimene wachita. Bwana kuno kuliwana koma nkhani. Paja ino ni municipal. Chichokereni 2010 municipal idatsalira. Adayika municipal 2010. Palibe chimachitika. Koma inuyo ndamene mwamba omanga misewu, mwamba opereka zitukuko zosiyana. Amene awatsogolera kuno ndi Wisdom Chingwede, amene akuyimira Malawi Congress Party. Ena onsewa ni makansala. Amakudziwani anthu mufuna mpana muchule mayina nthawi yatha. Chabwino tayamba nuko koma mundisungire nthawi. Mungochula dzina kwacha mmatha koma musachite kwacha. Innocent Nkoma Kavunguti Ward. Hastings Gundan Tawira Ward. Ine ndi Hastings Nyirongo ndikuyimira Chankhanga Ward. Frank Chikoko Bunda Ward. Hudson Mwanguru Kaswalipande Ward. Kingsley Konti Katwabe Ward yomwe inali Kasalika Ward. Katwela Whiteleaf Ngulwanambe Ward. Witness Mtanga Machine Chimpangwe Ward. Pangiwe Nyandeni Jerry Berere Ward. Kadi Kabachika Piri Chitiba Ward. Awande makansala koma alipo amene oyimira MP. Wisdom, I give you 1 minute. Pacha! Chakwera! Watundani! Chakwera! Bwana nthawi yatithera ndipereke ulemu kwa inu a State President Dr. Lazarus Makathe Chakwera komanso mayi wafuko mayi Monica Chakwera ndi akuluakulu onse achipani.
Bwana monga mwamvakale kuchoka kwa CEO wa chipani chathu chokondeka kuno ku Kasungu tinamva kuti mnabwera ku Kasungu, tirudziwa mulupita ku Kasungu, koma kuti mwaponda pa Kasungu mwatilemekeza. Bwana kuno ku Kasungu tikamalonga fumu imene tayilemekeza timayipatsa chiwanda cha fumu imene yamwalira. Timasakasaka olemekezeka kuti chiwanda cha Kamuzu chidabisala pati. Tachiona bwana mwa inu. Zakasate pasadagone president pano inu mwagona nguru yana vambi. Tere siturudabwa tikamaona vituku kwa hivyo mutibweretsera kuselu uku kuli msewo mmene timafotokoza kuti inu tiyeni tipitirize na Achakwera misewo iyi tiwindira vanthu amatsutsa vayamba last week ukoza msewo kuselu. Anakabapo za nifi SG nimafuna nditsindike kuti tirukondwa mno mtauni chifukwa ndife vanthu wa business. Kale tidali ndi ofesi imodzi, pano muno muli regional office ya nifi kuti vanthu yawa azikatengera pafupi ngongole. Bwana Ivanichi vanthu anakambapo agogo akaomba kuti 26,000 idalembetsa muno mkasungu. Kwina vanthu aruma kamba za 50 plus 1% amaniuza makhansala yawo kuti tilipa 70. Bwana nthawi ina tidzagwade kuti mdzakhale ni msonkhano weni pano chifukwa vanthu yawa amakukondani, ndiye chifukwa vabwera mwa unyinji uwu valonjeza akaomba ndi mafumu wawo wonse kuti kulikonse kumene iwo apite azingomuuza aliyese kuti vikuni sitifumula sima isadapye. Bwana chituku komene mwayambiramu sitingachotse president tiphula vikatu. Tere inu kuno tagwirizana bwana SG nimati niimire apa poti nthawi wenaso azizanga aludikirira, koma kuno tere mzidziwa kuti nkwanu bwana president. Zuchitaoneka kuti kuno nkwanu bwana. Achama pacha ubino 189 muulamuliro wawo mudangotenga mpando palibe alo abino mmodzi wamwalira. Achama kanika ukweza aphunzitsi mudatenga mpando aphunzitsi 39,000 akwezedwa. Vachama tseka ma university mudangotenga mpando palibe university imene atsekedwa dziko la Malawi. Aphunzitsinso amalandira ndalama zawo mu nthawi yabwino. Pantunda apo mumanga nyumba za polisi, nyumba za ame zochuluka zambiri zimene anthu awa ni maso awo amaziona. Ku Kasungu munthu sanga apusitse kuchoka kuja kubwera udzaponda patala amene mwamanga inu nkomati akavotere yeye. Tipatseni moni masana wano bwana. Zikomo kwambiri your excellency. Zikomo. Padziko pano pali munthu urupa. Kasungu municipality siphweketsa. Komanso agogo Senior Chief Kaomba ndi magogo muli pano, nduna muli pano, akuluakulu achipani chokondedwa nonse muli pano, aku region komanso district koma pano tine amfumu wozitsata. Chifukwa wena amangoganiza kuti mafumu athu mdziko muno tikwama kweza
chifukwa cha zinthu za ndale. Anthu awa alutsatira zinthu za chitukuko mtundu wonse. Komanso kwa wana wathu adzukulu wathu tikhoza kuwawuzanso zina zapaderadera, chifukwa ine nthawi ina yake nili ku university chifika omba adali senior wanga. Wayendetsa mabungwe osiyanasiyana mdziko muno, including Kamuzu Academy. Anthu amanguyesa kuti mafumu ni mbutama, na angopereka chitsanzo kuti alipo mafumu ku Malawi wozitsata. Sanganamizidwe. Olo izi timachitana tokha zirere, sanganamizidwe yaye. Amadziwa pamene pali chilungamo mpati. Ndipo na amene amauza wanthu ku midziku kuti vuto lagona yapo, osati pamene akulozeraniwe nawa yayi. Yangokula nsanje nthawi zina, koma tiye tilemekezane tonse, tiye tisungane bwino tonse, tiye tipatsene ulemu woyenera tonse. Kodi zimveka menezo? Boma la Kasungu lodalanso kwa basi, chifukwa ine ulendo wina ntapita kunkaika ku Zambia. Ndaona malisti ya mafumu onse wachichewa anapita ku mwambo wa kulamba. Wena wochoka kumpoto, wena wochoka pakati, wena wochoka kumwera. Chifukwa wena amangonena kuti ayi chigawo cha pakati chachewa. Kuno tina angoniso, koma achewa wonso amapezeka kumwera, amapezeka so kumpoto. Mafumu amene. Ndiye nthawi zina kumangochita lebo anthu munjira yakuti awa makuti sinjira yoyenera ku Malawi kuno. Tachulutsa zimenezi. Profiling for no profit at all. Sizithandiza dziko lili limodzi. Kumeneko ndakapeza listi yonse, koma nkupeza kuti boma lokhala Kasungulo ndiye limakhala ni mafumu achichewa oposa dziko lonse la Malawi. Kuchuluka kwake. Iwo vanichitira kale kampeni nchifukwa chake nanena kuti nkambeko zina lero zimene simzidziwa. Nanga alipo alukayika za Wisdom Chingwede? Alipo alukayika za makansala wati awa? Alipo alukayika za Achakwera kuno? Muchada kupemphani kuti tiyeni tikalembetse nyani samlekera munda, namva kuti mdalembetsadi ankhani wadi. Ziruko zuchitikazi zipite patsogolo, komanso ni changu tipiritse patsogolo. Nchifukwa chake mnyamatayo awimirira nyamata zake wonse kuchokera kumpoto pakati mpaka na kumwera. Engineer Virumbiko Mumba ni cholinga chakuti Terezina zijawanena pano patauni pano anthu anadandaula mtundu wonse chifukwa chakungokwera zinthu kwa tsiku ntsiku monga Malawi yonse. Koma zadziwika ndithu kuti zinazi nzadaladala, Amalawi kusakondana, tingofuna chuma chikhale m'manja mwa anthu owerengeka. Boma lino lifuna chuma chikhale ni anthu ankhani ku midzi konse. Tipitilira kugula zolima zanu pa mtengo wabwino, tipitilira kukhazikitsa mafakitale wajawena adatetsa, tipitilira kumanga chitukuko cholimba ndi chokhalitsa. Tipitiliza zimenezi chifukwa Malawi ngodala. Ngakhale ku Kasungu kuno kuli miyalaso ya mtengo wapatali monga maboma wena wonse taona ku Malawi kuno. Kaya mukamba za golide alipo, niobium alipo, mukamba za rutile, mukamba za uranium, mukamba za rare earth, mukamba chilichonse ku Malawi kuno chipezeka chilipo. Zimenezi zimene zalipatsa tsogolo tsopano ndi chilimbikitso kuti ni sovereign wealth fund ku Malawi kuno chitukuko chiyenda mothamanga.
ndipo aliyense mbomamo akagwira ntchito yake monga ayenera kugwirira. Izi tikudandaula tsiku ntsiku siziyenera kumachitika yayi. Pamafunika kuti aliyense akhale pamalo ake chifukwa si ntchito ya munthu mmodzi koma ntchito ya ife tonse. Ndipo ndimene ndayambiramo na achinyamata yawa atithamanga mpaka na zinthu zitasinthika mokomera aliyense. Ine ndiyetu nili mchikhulupiriro masabata awiri atatu atsalawa ndiye kuti inu pokavota ngamkavoteranso wina ngati ndina ngati mkavotera Achakwera pano ntaona nanga uku kwa muliko nanga uko ni mkhonde momwe uko kumbuyo uko tere msayiwale vana vanu yawa mafumu nonse kuno nikuthokozeni ambuye akusungeni zikomo. President wa dziko lino Dr. Lazarus Achakwera kuyankhula ku khwimbi la wanthu lomwe lasonkhana pano pa tauni ya Kasungu, boma limene liso la Kasungu. Ndipo pakali pano mtsogoleri wa dziko linoyu kweza manja mmwamba kutsanzikana ndi wanthu amene anasonkhana pano kuti ulendo wochititsa misonkhano yoyimayima boma lino la Kasungu upitirire. Ndetu pano pa tauni ya Kasungu munali ndine Raymond Katayika. Tsopano ndikubwezereniso ku nyumba zathu zolutsira mawu mu mzinda wa Blantyre zikomo. Aziona, the winning team is finally here. Boma iro. Kagunde. Iwe. Pangolini uja. Timanena ameneyo.